Абзиара шәымаз, аефир аҿ ҳара ҳхаан. Адырраҭара иалахәуп аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара иазааԥсахьоу, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, зылшамҭа дуқәа рзы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, ауаҩ хатәра, 80 шықәса ирҭысхьоу абырг Аиба Анатоли Уасил-иԥа, иара убас уи иԥшәмаԥҳәыс Қаԥшь Ирина Гьаргь-иԥҳа. Ажәа раҳҭап. Аҵх ииз Уаҭҳара, Уаҭҳара ауп. Егьыс 10-классқәа салгеит. 10-класск аналга ашьҭахь, аррахь сыргеит. Санаа, нас сҩызцәа срыцны, арҭ зегьы акака иаҿуп, зегьы акы салагап сҳәан. Уи ала автодорожный салгеит, Ростов. Сара сани саби ҩышықәса схыҵуан инеилаҵоз. Сара хҩык сан ҳлааӡеит Гыцԥҳан. Убра санду даауа, егьи даауа, зегьы убас ацхыраара ҟарҵон. Абри ацә хәда, ацә иҵаркуа абри ауӷә егьи ахарымҵо, егьи ақәаҭана, амни исзышьҭхӡомызт, ицәгьан. Ҳара, сара санавҵаз, абра шықәсык арасадаҿы аус умукәа уоурышьҭӡомызт. Убри планс иҳадын, убри шықәсык аус зуеит. Нас сцеит, аҵарахь сцеит. Уаҭҳара ажәытә иныҟәыргоз аԥсуара сара иахьынӡаздыруа, абри даара акреиқәҵара, пату еиқәҵара ыҟан. Аҭаҳмада дахьтәоу ҳнеир ҟалаӡомызт. Усҟантәи аамҭа исатәыз ала убас ҳрааӡеит. Аԥсуа ҵасла ҳрааӡеит. Сыхшара абра ҩыџьа аҷкәынцәа сымоуп. Аӡӷаб Москва дыҟоуп. Урыстәыла уҟоума, уахьыҟазаалакгьы ухәпату ақәҵаны. Хәыҷык ачымазарақәа исхьеит, егьит, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа, нас. Сара санхәа изылҳәоз ала, сара абарҭ са санрыднакыла, 18 шықәса ракәын исхыҵуаз. Даара санхәа абри гәык-ԥсыкала слыдылкылеит. Сыхәыҷбоуп ҳәа акәын исзалҳәоз. Санхәԥҳацәа ракәзаргьы, ушьҭа дара аҳәса дуқәа зыхьӡқәаз ракәын. Сара сыхәыҷын, дара рыхәыҷқәа срыцыхәмаруан. Санхәа Гыцԥҳан. Аҭаацәа бзиан цәгьалаҵәҟьа, ауаа шәнеишь, шәааишь ҳәа зырҳәоз ракәын, амал ду змаз ракәын, амал адагьы абри амал еиԥш ргәы дуун. Ачеиџьыка закәу рдыруан, ауаа рысун цәгьала. Ҳара ҳанымнеиуаз уахь, еиҳамзаргьы, иҭӡамзаргьы убыс иҳаҿцаауан, урҭ ҳара иаҳзаауан. Ари ианшьа иҷкәын даараӡа дуаҩ дуун. Урҭ ҳарагьы уигьы дрымаҳәын, Кәыкәсқьриа дрымаҳәын. Исҳәар сыхәҭаӡам, аха акәын ҳазырҳәоз, ансамбль ду иалаз, старейшин иалаз иакәын, акәаш иуӷәӷәо иакәын. Пату хьӡы змаз урхәыҽхәаратәы иҟан. Убыс сҳәоит, избанзар, сара издыруа, избаз ауп. Иаауан ҳара ҳахь, убри данааиуа, са сицәыԥхашьон, убасҟара дыцқьаҩын, убасҟара деиҿкаан, абри иҳәан еиԥш, аҳәынҵәашьшьыра ыҟазаргьы, иара абри еимаа ишьыз абри аҩыза, нас, аԥсуа изыхәҭоу еиԥш данеилаҳәа, икәымжәы икәаба, дунеихаан абас каплак ҳбомызт ҳара, убас агәар дааҭалон, убасҟара деиҿкаан. Дпашәшәӡа, сара сыблаҿы уажәы сихәаԥшуашәа сгәы иабоит, ашәаӡа еиԥш, дпашәшәӡа убас дыҟан. цәгьалаҵәҟьа бзиа дызбон, абас санаагәыдикылоз, сабду, абду дсымаӡам сара, анахьгьы, арахьгьы, саб илагьы, сан лылагьы абду са дсыздырӡомызт, аха абри абду иеиԥш убас ҳгәыдикылон, убасҟара дхан, сыздыруам, дыԥхан цәгьала. Чеиџьыка ӷәӷәаны иаман агәараҭа санхәа, уи лышә ԥылҟозаргьы, иҵаӷаны идунеихаан иԥылҟаӡомызт. Изҳаны иқәылҵозаалакгьы, лара убас исашьцылт, убасҟара имаҷны исазықәҵаӡом, ирацәаӡаны иқәбҵароуп. Иҭахызар ифап, иҭахызар имфап лҳәон. Абарҭқәа зегьы нас дҟәышын даараӡа, илдыруаз заҟа сларҵаа, исзымдыруаз, сара 18 шықәса исхыҵуан, саргьы агород сааӡеит, аурыс школ, абри саб аԥсуара азын дықәԥон цәгьала, дагьеибашьуан, ашкол аурыс ҳаҭауҵеи ҳәа зны иасҳәан, бара нас иҳәеит, усҟан университетгьы ыҟаӡамызт ҳара нас ҳаналгақәоз. Сара уа саннанага арҭ аираа ргәараҭа, убысҟара сара гәыблыра убра ишьҭысхит, убысҟара нас сара абри қыҭак сылшоит ҳәагьы сыҟаӡамызт, аха зегь сыдгылеит, ауацәа, аҭынхацәа, санхәԥацәа, рыԥҳацәа, нас шықәсқәак ракәын иҳабжьаз, ҳазынтәыкгьы џьџьаҳәа ҳаилатәан, агәылацәа ҳзаауан, ҳаргьы уахь ҳцон. Абарҭ аныс ахьӡ-аԥшақәа змаз роуп ауаа дуқәа ҳәа исыԥхьаӡоит, пату змаз ракәын, егьрымоуп уажәыгьы. Иҟами абас анамыс змамгьы рҳәоит аԥсуаа, анамыс змаз аҭаацәа, угәы иахәаратәы џьџьаҳәа уеилатәаны угәыла данааиуа, уччо ухәмаруа уанырԥыло, даараӡа ус дууп ҳәа сыԥхьаӡоит. Иаҳҵәахеи ҳамҵәахеи 23. 23 ҳабжьоуп. Саԥшәымеи сареи 23 ҳабжьоуп. Хҩык ахшара ҳамоуп, ҩыџьа аҷкәынцәа, аӡӷаб уажәы наҟ дыҟоуп, Москва дынхоит, ҩыџьа ԥацәа лымоуп, иҷыгәӡа уа инхоит, даараӡа ахәыҷ бзиақәа лхылҵит. Аиҳаб аҷкәын сабхәа ихьӡ ихуп, ааи, уигьы Адлеиԥҳа аҭаца аума дсымоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, иахьа сылхәаҽхәаратәы сыҟоуп. Аҵара бзианы нас иҵаны дыҟоуп, ахшыҩ бзиа змоу лоуп, англыз бызшәала нас иахьа шәареи сареи ҳшеицәажәо ԥсыуала убас дцәажәоит. Даараӡа аҭаацәа бзиа, иааӡо, ииашаны иааӡо аҭаца Анцәа дҳаиҭеит. Саргьы нас ахәыҷқәа, саргьы сыхәыҷқәа ансоуа, ииашаны ԥсыуала исааӡар сҭаххеит. Урысҵас акәымкәа, аурыс школ иҭаҳамҵаӡеит, аԥсуа школ иҭаҳҵеит. Уи ҵарала уахь нас Урыстәыла ицеит, аха аҷҷаҳәа ицәажәоит, аҩны ҳцәажәоит ԥсышәала, ахәыҷқәагьы ирылаҳаӡоит анамыс закәу, апату закәу, аӡә данааиуа дыхәыҷы дыдууа ҳәа акәымкәа, ушырхаҵгыло, пату шрықәуҵароу, шәааи ҳазышәҳәара, иахьа иумоу ахәыҷы цәыргара, абарҭқәа зегьы рҩызцәа, рықәлацәа ааргоит, нас, абас аҷҷаҳәа, хәык ҳамтәаӡацт, баша ҳауацәагьы аауеит, ҳҭынхацәагьы аауеит, бзиа ҳарбозаап, нас, ҳара адкылашьа са сзыманшәалоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, бзиа збоит абри аӡәы ҽнак ҩымш егьи абас ҳааҭацәхар, закәи шәан, ҳархашҭма ҳҳәоит, абасҟара нас. Саргьы сганахьала сыжәлала са сқаԥшьԥҳауп, саб рыцҳа нас, даара уигьы аџьабаа ӷәӷәа змаз иакәын, мышхәыла абри дынхеит, Гәдоуҭа дылбааны, нас Бармышь аҟынтә, Бармышьтәиан Гәдоуҭа дынхеит. Саҳәшьцәа ԥшьҩык сымоуп, сара схаҭа салалаҵаны, хҩык аишьцәа сыман, аӡәы иаҳа иӡбыз машәырла дҭахеит. Сашьцәа ҩыџьа ыҟоуп, аха иахьа сани саби ыҟаӡам, адунеи рыԥсаххьеит, сан деиналԥҳан, ааи, даара ажәла дуқәа, санду лакәзар, Чачԥҳан, санду лан, сара сан лан Чачбамзи, санду лан нас Ачԥҳан. Саб ишьҭралагьы Лак аҟоуп, Мана аҟоуп, абас ажәла дуқәа нас, уи сыҽхәоит ҳәа акәым, аха нас иҟами, аҟәыдгьы абас еилухуеит, ари бзиоуп, ари ҳәа абас рымҳәои анкьа, абас нас иҟамзи усҟан аҭоудаҩ аамсҭацәа рҟынтә, аха сара ауаҩы изыҳәан схы шьҭкәыцәааны дунеихаан иҟасымҵацт, сара бзиа избоит, иара егьа мал умазаргьы, иаҳа ауаҩы уизааигәазар сҭахуп иаҳа. Илаҟәуа иакәым, анимал имоуп ҳәа сҩы сишьҭалаӡом, сара исҭаху, иахьа гәыкала дысзааиуеит, изымбо илакҭала, убри иаҳа дсыцгылар сҭахуп, са сганахь ус сгәы иаанагоит. Санхәа изылҳәоз ала, ааи, арҭ аџьабаа збахьоу аҭаацәа роуп. Раб, нас, уи раб изыҳәан иахьа иакәым уҿыҵҟьаргьы рҭахӡам. Раб, нас, арҭ зыхәыҷқәаз, хҩык ахшара зимаз рыцҳа, нас, ус адунеи аҿы иҟалоит, иԥҳәыс иара еилыҵит, нас Загариаԥҳа дааигеит, уаантәи санхәԥҳа аумашә дҳамоуп. Аџьабаа ӷәӷәа рбеит, санхәа дӡахыҩын. Акәымжәи каби лӡахуан. Нас, ани, анкьагьы аҽеилаҳәарагьы бзиа рымбози, илзаауан, ақыҭақәа рҟынтә, агород рҟынтә абыс дӡахҩы ӷәӷәан. Лара, нас абри уаха шаанӡа бӡахыракәын, аӡахра рцәаны илзааргон. Илалагон, лҽага ркын, лымхы дыршәон, аԥара зегьы рызшәаӡомызт. Аӡәы шәык лзааргон, аӡәы чқәреик ааргон, абас акәын изыҟаз. Абас схәыҷқәа сааӡеит, лҳәеит, џьабаа мацарала, лҳәеит, сшәы рҭио, лҳәеит, зегьы ҳаицхырааны ақыҭа аҳәсақәа зегьы ҳҽеидкыланы, амхы ҳҭазаргьы ҳаицҭалон, рҳәеит. Егьа џьабаа ҳбозаргьы, егьа ҳааԥсаны ҳаҟазаргьы, лҳәеит, абас аџьџьаҳәа ҳкәашо, ҳшәаҳәо абас ҳаидыҵуан, лҳәеит. Абри зегьы, нас, анкьа аԥсҭазаара даҽак акәын ҳазԥхьаӡоит, уажәтәи аамҭа иара иузеидкылаӡом. Сара санхәагьы, сара сангьы абри напыла, абри ашьаршьафқәа ҭырҷҷаны иҟарҵон, ахызақәа ҭырҷҷаны иҟарҵон, абарҭқәа зегьы урҭ ҳара уажәыгьы иаанхақәозгьы ыҟоуп. Сара даараӡа пату ақәсҵоит аԥсуареи, ауаҩы данааиуа ахаҵгылара ҳабас нырҳәо. Сышә даахыҵит, са дызбаӡом, сышә даахыҵит. Узлатәазаауеи, бзиала уаабеит умҳәакәа, умгылакәа? Ус акәӡами? Иашами? Нас сара убас исыԥхьаӡоит, даараӡа уи пату ақәысҵоит, аԥсуара ыҟазароуп, аԥсуара ҳмырӡроуп. Изакәызаалак иахьа ибымоу цәырга, чак аахныгьы инықәуҵаргьы акыр иԥсоуп. Ула хоумҩан, кофе адагьы иҵегь иҟоуп, ҳчеиџьыка, иара рҵәыкгьы акәзаргьы уаткак нацҵаны, бзиала уаабеит уҳәар иуцәагои? Кәтык умамзаргьы угьамаӡам. Уара иумоу гәыкала уччо, уиԥылар ауаҩы, даҽазныгьы дузааиуа. Анкьа, нас, ҳабыргцәа ирдыруаз зегьы пату ақәҳҵароуп, иҳаргьежьроуп, иаҳмырӡроуп. Абри аҭаца дахымцәажәо абхәа иҿы избзиами? Ҳа ҳҿы, дааҳгеижьҭеи сара сҭаца жәак еибырымҳәацт, диацәажәаӡом. Абыржәы, иахьа шәынтә дыҩналаргьы абас дихаҵгылоуп. Ахәыҷы дааима, аиҵбы дааима, ҳархаҵгылоит. Иахьа нас, сыҷкәын аиҳабы ҭаҭын дахәоит нас, аха дунеихаан иаб иҿы, иаб имбаӡацт аҭаҭын дшахәо. Ддәылҵуеит, наџьа дцоит, фигьы иаҳәо ҳәа сыҟам, ддәылҵноуп. Ипатуами, нас саб ишԥеисырбо, стәаны аҭаҭын сидтәаланы сахәо ҳәа абас, иамоу зегьы еиҿкаауп, иԥшӡоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳара ҳтәы, ҳаԥсуара агьама амоуп. Аурысшәагьы анацаҳҵо ыҟоуп, аха иаҳараӡак аԥсшәа ҳҭаацәа рҿы иаҳҳәоит. Ҳара иахьа ҳҭацагьы аԥсуа школ аиҳаб лоуп, уажәы иаҳагьы, иаҳагьы дацхраауеит, акы ҳзеиҿымкааргьы, еиҿкаангьы ҳазҳәалалоит. Смоҭацәа аиҳабы Милор ихьӡуп, сашьа гәаак рыцҳа иҭахаз убри ихьӡ ихиҵеит. Аҵарагьы бзианы иҵоит, аԥсшәа иҳәоит. Софиа дыҟоуп, уажәы ахәыҷы деиҵбуп, шықәсыки бжаки ихыҵуеит. Уи макьана дыхәыҷуп, аха убри зынӡа аурыс бызшәа иаҳмырҵо, иара уи дара ирҵоит аурыс бызшәа, афырҳәагьы ирҵоит, аха абри аԥсуа бызшәа акәашара инаркны зегьы-зегьы иҳарҵар ҳҭахуп, ҳахьӡар, иҳарҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара нас иахьа исзыӡырҩуа, нас ателевидение иахәаԥшуа зегьы, даараӡа аҳәара ҟасҵар сҭахуп, иахьа ҳаиҳабыра инаркны, абри аԥсуара иаҳа изҿлымҳаны, иаҳа абри ҳҿар зегьы, хәыҷыкгьы иааӡырҩыроуп, рыԥсуара карыжьыр ԥхашьароуп. Ҳаԥсуара анкаҳажь, ҳара аԥсуаа ҳаҟаӡам ҳазԥхьаӡо. Иахьа уҩыза иоума, уқәла иоума, уеиҳаб иоума, убри иара атранспорт захьӡугьы, унақәтәоу уабжәы аиҳабы дааҭашылар, дҭакәажәума, длакажәума, иара Гисадагьы хәыҷык дбеиҳазаргьы, дыԥҳәыс, аԥҳәыс дааԥсаха автобус дҭалар ҟалоит, убригьы гыланы уҭыԥ зиуҭаша, утәаны уихәаԥшуа акәымкәа. Абырҭқәа, убри закәызеи иара, убри ирымбаргьы ҟамлои ҳәа зҳәогьы днавсуазаргьы акәхап, аха убри кырмыжьроуп, убри закәу намысла, патула, абри дрыцҳауп ҳәа, лсумка аашьҭыхны амнаанӡагьы лҿыннхны днеиргьы, амагазин аҟынӡагьы акымзаракгьы еиӷьхом, дусҭазаалакгьы. Ҳандуцәа, ҳабдуцәа убыс егьыҟарҵон. Ҳаргьы, саргьы схааны, ҳара абжәы ҳгәыла ҭакәажәык дҳаман, сан убас лҳәон, абни данаауа дрыцҳауп, дыжәбозар, лсумка аашьҭыхны ҩнынӡа днажәга лҳәон. Убыс егьыҟаҳҵон. Ҳааӡан убыс, ируӡомызт ҳара даҽакала ҳхымҩаԥаҳгар. Ашьыжь ҳгыланы, доусы иаҳдыруан иҟаҳҵоз. Аӡәы игәара иԥсон, аӡәы аҩны еилиргон, ҳаргьы ахатә ҩн ду ҳаман, нас егьҳамоуп. Убырҭқәа зегьы еиҿызкаауаз ҳара аӡӷабцәа ҳакәын, дунеихаан ас угәы ҭыхны, изубалак ус уҭыҵыргьы иуӡомызт ҳаб. Ажәытәра цәыругозар, заҟа уҳәару узымдыруа иҟоуп. Ҳара ҳҿар, убри ашколқәа рҿгьы, ауниверситет аҿоума, издыруеит, иҟоуп апредметқәа ихырҳәоу уигьы. Абри, нас, аус адуулар, ҳара ҳҿар измаҳауа ракәӡам, изаҳауа роуп. Алабжьара аҭахуп, иаҳа информациа бзианы инагатәуп, абарҭқәа зегьы еиҿкааны, абри агәыцәла уалагар, иара шьҭыҵуп, ишьҭымҵыр ауӡом. Сара исҭахуп иахьа абри ҳҿароуп сара сызхәаԥшуа. Избанзар, ҳахәыҷқәа макьана нас ихәыҷқәоуп, ҳмоҭацәа хәыҷқәоуп. Исҭахуп абри намысла, патула иахьа аԥсуара иамоу дмырӡо, излауала ишьҭырхуа, иаԥхамшьо рбызшәа, иацәымԥхашьо, аҷыҷҷаҳәа ицәажәо, рхымҩаԥгашьа ииашаны, абырҭқәа пату ақәҵашьа роур, ҳа ҳаԥсны иаҳа иԥшӡахоит, иаҳагьы ажәытәрагьы цәырыргоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Абхәыҷ закәу, анхәыҷ закәу, абри дымцхәуп ҳәа рымҳәо, еиҿкааны зегьы уҩны уанааҩнашыло, уцқьаны упашәӡа, иахьа асас уиԥыло, ну, уи еиҳау акрыҟоу сыздыруам. Абас исыԥхьаӡоит сара, иахьа нас сыԥҳәысуп, ахатә ҩны напхгаҩыс самоуп сҳәап, усгьы сҳәар ҟалоит. Нас еиҿыскаар сҭахуп, абри сара сыҩныҵҟа еиҿыскаар зысҭаху, абас Аԥсны еиҿкааханы иҷыгәӡа иҟалар, уи еиҳау ҳамҭа ыҟоуп, Ҳасан. Аибашьра аналага, нас, досу зыҩны имнеиз ыҟаӡам, ари аҩыза акаамеҭ ҳәа ҳԥхьаӡоит. Ауаа рацәаны иҭахон, нас арҭгьы, ҳаргьы, сыхәыҷқәа хәыҷын, ицоз ҳа ҳҭаацәа рҿынтәи ари сыԥшәма иакәын. Уигьы, нас, абаталион ихатәы баталион формирование ҟаҵаны, егьины, абас иқәлацәа хәыҷык еиҵызгьы, еиҳазгьы, зегьы-зегьы еилаҵаны, баталион формирование ҟаҵаны, нас аибашьрахь ддәықәлеит. Нас на смерть ҳәа идәықәырҵеит, аԥхьа дара ракәын ицоз, ҳҿар еиҳа хәыҷык иаҳхьчап ҳара лыгажәцәа, нас акрааҳбахьеит, адунеи хәыҷык ҳақәԥшхьеит, арҭ рыцҳауп ҳәа, арҭ рбаталион Иазыџьбеи аԥхьа ддәықәлеит, нас ари сыԥшәма итәы ибаталион дәықәлеит, иӷәӷәангьы нас ахәра иоут, абас акаамеҭ рхаргеит. Ҳаргьы Арыстәылагьы цхыраара ҟаҳҵон излаҳалшоз ала, ара абеженцацәа ыҟан, ача ҳӡон, ҳара аҳәсақәа абас ҳаан, абри, нас, 10-ҩык хыҟаз ыҟан, хәҩык хыҟаз акәын. Ҳара ача ҳӡон, ираҳҭон абеженцацәа акорпусқәа рҿы иганы. Хҭыск ыҟан, абри шәзеиҭазгар сҭахын. Абри, нас, Гагра ушьҭа иҭадырцәит, ҳаграница аҟынӡа уцаратәы аҳәсақәа иҟалоит рҳәан, нас ушьҭа аибашьра арахь анҵәамҭақәагьы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны. Ижәдыруеит, ахацәа рышьҭӡомызт, уахь инрышьҭӡомызт аибашьра анынҵәа амышьҭахь, усоуми изыҟалаз, ааи. Нас доусы илшоз ала, хәырма ҭиуа, мандарина ҭиуа, абас ибжьамзи ауаа, ҳаргьы ус ҳабжьан. И убра, нас, очередьк ҳгылан амагазин аҿы, абас ҵыхәанӡа аӡәы дсыхәаԥшуа, цәгьала ԥҳәыск дсыхәаԥшуа. Дааин, са саарылкаашәа дааин, ус шәаԥсыуоума лҳәан, ааи ҳәа ус сҳәеит. Дидабра лҳәеит, абас аграница дыркуеит, сыҩны сызлагьежьуеи, сыҩны баҟоу, аха сара хәаша лҳәеит, сыҩны ыҟаӡам, аха Пицунда беженццәас ҳаауп, лҳәеит, акорпус Бзыԥ ҳауп. Сара усҟан акорпус Бзыԥ аҟны аус зуан. Нас, ааи, ус сышәҳәои, мамоу, шәымшәан, сҳәеит, сара машьынала саауп, аграницаҿы игылоуп, са шәашьҭан шәызгоит ҳәа ус сҳәеит. Дида убри иԥҳәыс убас дгәырӷьеит. Каамеҭ. Даашьҭысхын сыманы сааины, нас ҳзеицәажәоз, ус Пицунда ҳазлеиуаз, убыс илҳәоит, сдусҭада лҳәеит, сара абас Беглааԥҳа ауп лҳәеит, Света сыхьӡуп лҳәеит, Бебиақәа сырҭацоуп лҳәеит, абас ахәыҷқәа, егьыс схәыҷы, схаҵа абра Бзыԥ корпус ҳаҩноуп ҳәа. Иҟоу бдыруа сҳәан, стелефон лысҭеит, егьит зегьы усҟан абрахь са сыхь даазго салаган, ҳлеишьцылан, аиҳәшьцәа гәакьацәа реиԥш убас бзиа ҳаибабо ҳалагеит, ус ҭынхасгьы убас дсыдыскылеит, ларгьы убас слыдылкылон, гәык-ԥсыкала. Лара адунеи лыԥсаххьеит, аха лыҷкәынцәа хазынақәа ыҟоуп иахьа. Убарҭ аишьцәа рыла иахьа ҳҿар ҿырԥшыгас иқәсыргылоит. Убыс иааӡоуп абарҭ аҷкәынцәа. Сара урҭ ирдыруа, шаҟа дара рҟынтә ирҿаҳҵаахьоу, са сыхәыҷқәа ирыдысҵахьоу, Анцәа иныҳәаат убарҭ, адунеи иагымзаат, абри Аԥсны иагымзаат убарҭ ахәыҷқәа. Убри лымкаала исҳәар сҭахуп, убас илааӡеит ан. Ан бзиа, аԥсаҭа бзиа. Нас абри аибашьра анҵәамҭа аиааира Аԥсны инага, убасҟак агәырӷьара иҟаз иахьа, нас, иахьа убарҭ рыла аҷкәынцәа иҭахақәаз рыла зыԥсы ақәызҵаз, убра аԥсаҭа бзиа ҳанырҳәо, убрахь иалхымзаат, ҳара иаҳҭахыз иахьа аиааира акәын, аиааирагьы ҳгеит, еиуеиԥшым атәылақәагьы ҳхаҵгылеит, ҳаззымдыруазгьы Аԥсны зегьы шьҭыхны, убри аибашьра агәымхара иҟалаз аӡәы иҭахызма, аха шаҟа ҳаҷкәынцәа ҭахаз, абырҭқәа зегьы гәалас, гәыхьс анацәа, агәаҟцәа иахьагьы рылақәа еихьшьы абас итәоуп, ихәашабгаха, аха иахьа гәыс хәыҷык изырҭынчо, аиааира ргеит, рыԥсны рыхьчеит, рыдгьыл рыхьчеит ҳәа, убри ала иахьа ргәы хәыҷӡак иааргоит. Змоҭацәа ыҟоу ыҟоуп, аӡәгьы измамызгьы иҭахақәазгьы ыҟоуп. Абарҭқәа зегьы рхы абас еиларҟәны адунеи аҵаԥшаара рҭахӡам, аха аиааира ӷәӷәа Аԥсны иахагаз азын убри изыҳәан агәырӷьара ыҟоуп. Ҳара ҳхаан асасцәа, зыхьӡ бзианы еицырдыруа, зажәа акрыԥхылнадо, ауаҩ ҟәыӷа, Аиба Анатоли Уасил-иԥа иԥшәмаԥҳәыс Қаԥшь Ирина Гьаргь-иԥҳа, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиараз.